Anak urang jauah. Tambahan lalai, oi, oi, tuan ai. Halo, cek. Iya, selamat datang dulu. Selamat datang kembali buatnya tim KJ 33 Kaliracau dan juga APRI PDS dan serta rombongan VC dari Padang Sibusu. Selamat bergabung dan bergabung bersama kami di sini. Baik, tentunya dan juga rombongan Saldut dari berbagai daerah. Ado tukang ambui, ado tukang nyanyi, ado tukang uruik. Nah, pemain keyboardnya. Yang bajambang alun babini. Ado yo calon disko nak, Bu? Silakan gotong fashionnya. Ya, silakan kembali buatnya Rama. Apo anak saloro dek? Saloro. Iko nasib anak saloro. Tambah saketek lai, Bi, Bi. Vokal, eh. Ale. Ale dah. Takuik dibini. Indak aja. Ada longga lah. Halo, cek. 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 Di Sungai Batu, Sijunjuang. Lambuik DJ Vicky. Iya, punya tim-tim yang baru hadir, selamat datang dan selamat bergurau bersama kami di sini bersama Bayan Musik yang dihadirkan dari kota Solok jauh di sana. Iya, buatnya masyarakat Sungai Betung, semoga terhibur. Dan selamat datang dulu buatnya para tamu undangan kami, yaitu dari rombongan Padang Sibusuak, dari Kaliran Jauh. Iya, yang mau minta lagu disilakan, buatnya tim-tim dari jauh, tolong disebutkan namanya, akan kami panggilkan satu persatu untuk membawakan lagu-lagu kesukaan Anda bersama Saldun di sini dan juga Bayan Musiknya. Sebelum acara susunan kita mulai, ya, kembali bersama Rama. Iya, satu. Iya, ini ada bisikan dari, iya, sambil bagurau samalam suntuak, sambil mancari dana untuak Untuk kelangsungan Porbi untuk ke depannya, semoga sukses Alek Sungai Batuang yang akan kita mulai besok pagi dan sampai selesai. Dan berikut susunan acara dimulai. Kita dapat. Iya, dia. Suruh tukar aja panitia apa ya? Ya, berikut susunan acara pertama. Sepatah kata dari Bapak Wali Nagari Sungai Batuang. Disilakan waktu dan tempatnya buat Bapak. Iya, ditolong dikasih jalan. Iya, di tengah-tengah kita ini. Disilakan dulu buatnya Bapak, ya. Bersama Bapak Wali Nagari Sungai Batuang untuk membawakan satu atau dua kata. Iya, bersama Bapak, disilakan. Iya, kita di sini aja ya, Pak. Cak di muko, cak di muko. Yang sampik dipalapang, yang lapang hati sanang. Muko lapang, Pak. Muko ko lapang, apa dah? Iya, disilakan pada Bapak di depan. Iya, disilakan dulu. Dari Pak Wali lu sana, Cica sampai seketek lu. Pak Wali sana. Belakang, Wak. Eh, tarik, tarik lah, Pak. Diagiah pantun partamo kan cak Lurah. Iyo, acara Guru Alek, F Prianto. Badai Japun di Bakahulu, Wah, panembak kapa di Muaro. Guru Alek. Bari ampun kami dahulu, jaweklah salam dek basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.